Ndibaza ko muguwe neza mu mihingo yose aho muherereye. Hama ku izina banyita Nambaye Damas, nkaba ndi Umurundi ntuye mu gihugu ca Afurika y'Epfo, nkaba ndahamaze imyaka 5, nkaba mfise n'umuryango. Ndiko ndihweza mu rungano rwacu rw'iki gihe, niyo mpamvu nagize iciyumviro n'ishaka kugira ngo tumenye ukuntu tuzora twirurana bivanye na experience zitandukanye umwe wese yagize mu buzima, canke Uburundi bushasha turiko turubaka, abana bacu turiko turavyara bazubaka Uburundi, canke Abarundi b'umutima bakunda igihugu c'u Burundi bagakunda n'Abarundi bose. Muri iyi channel yacu tuzohora tuganira ivy'ubuzima bwa misi yose, twirurana kandi mu ngorane tugenda duhura nazo mu kurondera ubuzima. Urazi ko urunganwe rw'ubu bw'iki gihe turiko bisaba ko dukora n'inguvu kugira ngo murabona ko ubuzima basokuru babayemwo sibwo buzima turiko turabamwo muri kino gihe. Niyo mpamvu rero tutakwiye kwigungana ama experience umwe wese yagize mu buzima. Nico catumye nanje nshima kugira ngo experience nagize nze ndayihe abandi Barundi, nze ndayihe abana b'u Burundi, kugira ngo niyo baca aho hantu bamenye uko bifata nuko twese dushobora kugira hane kugira ahantu dushitse. Mu ncamake nariko ndashaka kugira introduction y'iyi channel yacu. Ibisigaye navyo ama thèmes tuzora turondera tuvugana muri vyinshi, uko tuzobona ko bishoboka n'umwanya tuzohora tuvugana byinshi bitandukanye by'ubuzima bwa misi yose. Hama ico twobasaba ni uko mwo sharinga ino video kugira ngo Abarundi bose abari mu gihugu c'u Burundi bakoresha internet, abari hanze y'igihugu c'u Burundi mu mihingo itandukanye, kugira ngo tuze duhure dukominikana. Ufise ikibazo, andika, gira commentaire, hama umuntu aronse umwanya turashobora kuza turaganira muri commentaire. Hama kandi ikintu twobasaba kugira ngo tugire inguvu yo gukora kino gikorwa, ni igikorwa kitoroshe, twobasaba yuko mwogira subscribe, hama muhejeje gusubscribinga muca mufyonda harya hari agakengeri, kugira ngo ni notification, kugira ngo niyo nagira iyindi video muzonyaruke kuyibona, canke nagira live video uzoca ubibona mu telefone yawe, hama kugira ngo tugire umwanya mwiza wo kuganira. Nuko mugire ibihe vyiza, murakoze cyane.